Hai guys, kembali lagi ke channel kita. Hari ini kita mau bikin kue dari Play-Doh. Ini ya, ada logonya. Lupa kebalik logo. Oke, mana sih? Ini ada orange-nya guys. Tadi mainan nggak apa-apa ya. Tadi kepikiran video aja deh. Ini masih kantil. Oke, langsung aja kita bikin emoticon. Ya. Oke, langsung aja kita buat ininya. Oke. Kita hadapin sini ya guys. Kalian bisa lihat dari sini. Amazing, masih berbentuk heart loh guys. Oke, aku ambil dulu. Oke, aku buat lagi ya. Oh my god guys, ini bagus banget. Oh my god, look. Kecil banget jeruknya. Ih, so cute. Jeruknya itu kayak bekas potongan. Oke. Lanjut aku akan tempelin di mulutnya. Di sini ya, guys. Nih. Itu kalian bisa cabut ya. Asal nggak terlalu tekan sampai dia gepeng. Mau buat yang awan ini loh, guys. Awan yang ini. Aku mau buat yang ini. Oke, guys. Oke, maaf guys kayak ada bunyi sanyo. Kalau nggak dengar ya nggak apa sih. Iya, lebih bagus. Iya. Oke, aku pinjem banget. Iya, sorry jatuh. Jadi kita bisa pinjem ya guys. Aku lupa dong. Iya, kenapa pinjem ini? Gak apa-apa. Apa itu? Awan. Awan. Oh iya deh. Oke. Oh, jatuh. Untung nggak penyet guys. Ini susah bikinnya. Oke. Aku mau bikin yang strawberry guys, cetak strawberry. Iya, aku juga pengen buatin strawberry. Kebetulan banget. Untung strawberry-nya ada 2 loh cetakannya. Iya. Aku mau yang ini. Oke, aku pinjam sedikit saja untuk membuat strawberry. Mana ya cetakan strawberry lagi guys? Aduh guys. Gimana seperti ya, tidak ada sepertinya. Oke, aku dulu ya. Karena aku dulu yang bilang. Oke lah. Ini cuma bentar doang. Guys. Oke, kita bikin satu kue aja deh. Oke guys, aku bikin ini, kita cabut setengahnya. Salah dong aku. Where is the Play-Doh? Dicalat kan. Sorry. Kaget aku guys, bukan sakit ya. Kaget tiba-tiba sampai rusak. Maaf ya guys, kayak kalau kita kayak lebay banget gitu. Emang kamu tahu apa lebay? Ya lebay ya, bukannya lah. Ini ya guys, Play-Doh pink. Oke guys, aku udah selesai bikin strawberry. Tadang. Jadi kayak gini. Aku bikin dia kayak ada jepit strawberry gitu guys. Jadi aku pasang di sini. Loh, kok sama? Aku jadi kayak gini tadi. Kok sama sih kita ingredients-nya? Tahu kan ingredients? Kemauan. Pikirannya itu loh kayak sama. Okay. Aku mau bikin kayak gini, kamu sama gitu loh. Ya kayak membaca pikiran saja. Iya itu maksudnya juga sama lah. Ini guys jadinya aku jadi kayak gini. Kita taruh di sini guys. Oh benar aku pinjam emoji. Ini ya guys kita taruh. Jangan diputer-puter dong. Aku butuh. Oke guys, ini aku taruh yang paling atas. Aduh tertahan. Soalnya dia kecil gitu. Oke. Gantian lah yang bikin kue Play-Doh. Dari Play-Doh maksudnya. Oke, kamu mau bikin emoji yang mana? Lagi mikir ya guys. Pakai mikir. Ya, biar bagus bu. Yang mana? Yang ini aja. Biar lucu. Dia mau bikin emoticon yang heart. Dikit gitu loh guys. Heart. Kok heart sih? Flower. Ini kan heart, ini flower. Maaf ya guys. Banter lagi. Salah banter. Oke, kamu mau bikin yang mana? Yang flower. Oke, jangan masukin yang kue yang coklat. Oke guys. Maaf gak ada tempatnya guys. Kepenuhan tempatnya. Gara-gara ditambah-tambahin terus soalnya belinya coklat terus soalnya ini kayak kue gitu.
Ya, kue kan pakai coklat. Terus sini. Kita tutup dulu. Oh my Biar nggak keras guys. Maaf Ini ya paper guys, baju. kalau ada suara kayak kresek-kresek gitu. Atau ASMR gitu loh. Ya, tahu kan kalian. Itu koko kita yang mengambil Koko Crunch Max. Iya. Itu punya aku ya guys, itu yang keluaran baru gitu loh guys. Yang baru pokoknya guys. Iyalah, itulah. Itu dalamnya ada coklatnya. Kenapa tiba-tiba membahas Koko Crunch? Iya, gak jelas. Gaji. Gazebo, kamu ngomong gazebo. Oke. Ini flowerku aku kalau sobeknya Kalau terlalu kalian dalam. nggak tahu gazebo itu apa, Gak jelas. ya sebaiknya aja nggak tahu ya guys. Oke, Aku habis ngomong. Oke, ini jadinya. Tapi aku belum hias. bentar, aku rapiin dulu. Saya jelek banget nih. Tak rapiin ya. Coba masukin lagi. Oke. Kita hancurkan dulu. Aku bantu. Oke, kita saling membantu ya guys. Nih, aku tambahin ini biar kayak bisa dicabut gitu loh. Oke. Nih, Let's go guys, kita tekan. aku bantuin ya. Oke, kita ambil. Wow, Sini jadi aku bagus. cabutin biar gak rusak gitu loh. Bagus guys. Ini keren Oke banget. guys, sekarang hiasannya aku mau pakai yang Kamu ambil aja hiasannya dulu. Aku tadi rapiin. aku mau bikin yang ini atau ini? Jatuh Ini. lagi. Bentar ya guys, Play-Doh-ku jatuh. Bentar guys, Aku ambil enaknya dulu. pakai ungu apa ini? Kalau Hmm. warna coklat, ini aja guys. Ayo. Sebentar aku mau buat hiasannya dulu. Maaf guys, ada tangan. Itu koko kita. Yang tadi kita sebutin. Yang nge-kamera. Kamera. Ya pokoknya nge-video gitu loh. Aku nggak tahu bacanya gimana. Bacanya. Yang maksudku lupa. Kamu baca puisi. Enggak. Ini play Oke, ini guys udah jadi guys. Ini punyanya Cela ya. Ini punyanya Cela. dibantu guys aku guys. Soalnya kalau aku yang buat nanti jelek kebetot. Soalnya aku Kecap. nggak terlalu sih. Tong Jadi cabutin bagus. dong. Tong cabutin. Astaga. Nih jadi bagus. Kok matanya kayak penceng. Ya biarin lah, yang penting jadi kelihatan emoticon. Yang Nggak di kayak sini. tadi kamu nggak kayak emoticon. Tadi aku udah Ya lihat. kan aku jatuh. Ya kan aku tadi bilang kalau aku yang buat jadi jelek kebetot. Oke. Kebetot itu apa? Kebetot. Kebetot. Oh iya, aku belum kasih hiasannya. Nih hiasan. Oke guys, aku tutup dulu ini pelitunya. Oke, kita taruh sini. Oke, mana hiasan? Oke, ini Sini kayak wafer kayak sosis gitu loh. bukan sosis, itu kayak Natal gitu loh, yang anu gitu loh. Ini Pokoknya kah? gitu lah, permen. Ini. Gitu. Oke guys, ini maaf agak lama. Bentar lagi kita selesai kita aja. Ini tempelan sendiri jadi kayak dia lagi makan. Oke, aku langsung buka aja ya guys, buat hiasan. Oke? Oke guys, sekarang aku Aku lagi langsung buka. memperbaiki dulu ini. Biar cepat guys. Oh, ini Bisa ada cepat. kue buatanku. Aku tambahin semua warna ya guys. Ya, Oke, udah masuk. Campurkan. Permen nih. Permennya belum dipakai guys, kasihan. Sekarang kamu dipakai untuk ini. Wang. Go. Tapi nanti harus dipenyet-penyet ya supaya tercampur. Ya tapi jangan terlalu keras. Iya, nanti malah keluar. Dikit aja dulu. Oke. Tuh 2, 3. Belum. Ya, tambah keluar nanti. Oke, bentar. Kita pencet-pencet dulu sampai rata. Ya, aku tutup ininya ya guys. Oke guys, ini aku sudah. Kita ada di Aku depan berdiri dulu. dari kursi. Dia lagi makan wafer gitu. Oke, sekarang kita pencet pakai Oke, ini.
lihat ya. Kita berdiri dulu. Wah, ini keras banget. Oke. Let's go. Kita cek bentar. Kita cekrakin dulu supaya erat. Oke, sudah. Oke, kita putar. 1, 2, 3. Wow, guys, keluar. Keluar. Biarin jatuh. Wow, guys, keren banget. Udah enggak keluar. Ya ampun, ini sudah berhenti. Aku mau ambil ini. Kalian yang ambil yang di bawah yang jatuh kok. Oke, aku ambil dulu yang di bawah. Ini warnanya bagus banget sumpah. Ini warnanya bagus. Oke, guys, ini. Coba aku campur semua warna ini ya. Oke, guys, kita udah selesai. Nanti lanjut part 2. Ya. Ini Oke, bersambung guys. ya. Ini dulu. Ini kita liatin dulu. Jadi seperti ini, nih. Sama ini kue jadi gini, guys. Bagus kan? Oke, guys, sekian dulu video hari ini atau sekali ini. Jangan Lupa lupa like, comment, share, and